Mandibulise msasazi, ndibulise kubaphulaphuli bonke. Ndimapha ndinguNkosi uMthuthuzeli Makinana wesizwe samaNdlambe kuGombo. Ndilapha ndimele ubukumkani bamaRharhabe phantsi kwekumkani uVululwane ehamba nendlu yamaNdlambe uNkosi uMhlanganisi Makinana. Balapha bobabini kuba lo mhla we-22 ka-April ngo-1819 kulapho kwakuqhubisene khona amabhulu amaNgesi kunye namaXhosa. Umhla kaNxele, umhla kaMakhanda ngumhla wezinye ze-Frontier Wars ezithoba ezalwa kweli lizwe. Yesihlanu le kuba eyokuqala beka-1779 eyayilwa inkosi uMaqunube uChungwa. Zenjenje yake eyesibini yayikaLanga, inkosi uLanga, yona ika-1789 to 1793. Yesithathu yamaKhoisan, into ethetha ukuthi bonke aba bantu balwile. Eyesine kaNdlambe ubuqu eka-1811 to 1812 apho wayeqhubisana namaNgesi emkhupha kulo mhlaba waseZirbek. Namhlanje ke sikulo yesihlanu lekaMakhanda apho kwakuqhubisene khona ke amaXhosa nje kuba ndisitsho kwawuba inkitha yamaRharhabe, amaGqunukhwebe, amaNdlambe nezizwe zamaKhoisan ezazincedisana noMakana. UMakana ungumphakathi kaNdlambe. Le mfazwe wena yabo bobabini kuba ke le amaNdlambe yona imikhosi yayikhwebule ngumDushane unyana wakhe iVelatanci. Namhlanje ke silapha sizokhumbula lo mhla ulisisi kuba ngumhla wophalo legazi. Kuthiwa kuza kunendawo kuthiwa kusegazini lo mhla kungenxa yegazi elalizalise lonke lelizwe. Silapha apha eMakhanda. Siyabulela ke kakhulu uRhulumente into yokuba iinkosi azikhumbule indima ezidlaleyo kuba lo mhla ngumhla uveza indima edlalwe bubukhosi. Sesibonile kuRhulumente wethu uba kwale dolophu zikuyo kuthiwa iGrahamstown ijikiwe kwathiwa iMakana wathiywa ngoNxele. Siyayibulela loo nto uba nalapha abakufuphi kuyo apha ePort Alfred ijikiwe laa ndawo kwathiwa kwaNdlambe. uNdlambe ke ngomnye inkosi zamaRharhabe ezazilapha kulo mmango. Kanti neBhayile namhlanje iGqeberha ithiwe ngamaKhoisan. Kanti nePort Elizabeth Airport yajikwa kwathiwa yiChief Stearman, David Stearman. Zamuthi ke yimisebenzi kaRhulumente esibulelayo ukuphawula imisebenzi eyendlalwe zinkosi. NaseMonti sitshintshile i-East London kwathiwa yiKing Phalo. Kwanedolophu le yatshintshwa i-East London kwakuGompo. Into ethetha ukuthi sitshintsha amagama namhlanje. Zamuthi ke siyabulela kakhulu mhla namhlanje sizokuva into yoba kwenzeka ntoni, sizokwazi isizukulwana sethu uyazi uba kwenzeka ntoni. Umhlaba ke umkenke lo xesha kuba imfazwe yokugqibela yamaXhosa ka-1778 kulapho ikumkani yamaRharhabe uSandile wathi wahlatyela khona wabe kanti uyahlukana nobomi bakhe encediswa ziinkosi zakwabo kwelo dabi lokugqibela kaNcayichibe wemka umhlaba wamaXhosa. Xa ke sisithi ke ngothina sizenkosi sithetha ngomhlaba sithetha ngaloo nto kuba sawuthi zesiqodo basenkulekweni imihlaba ibuyele kuthi sizokwazi uhlahla abantu bethu kakuhle. Ndabuyela kakhulu mhlekazi.